Það er, Gústi, gríðarlega mikilvægur sigur. Varstu ekki virkilega ánægður með spilamennsku þíns liðs hérna í dag? Þetta var frábært. Fyrri hálfleikur var þannig að þetta var svona ja, jafnt kannski og við setjum eitt mark á og þeir komast hann sterkir inn í seinni hálfleikinn og jafna fljótlega. En eftir að jafna þá sýnum við ótrúlega styrk og nýtum okkar skyndisóknir frábælega vel, þvílík gæði í liðin og þvílík vinnusemi varnarlega og sem skilar okkur sem þremur stigum og 4-1 þetta var frábær frammistaða í dag. Fannst þér FH-ingarnir þreyttir og nýttu ykkur það með að keyra yfir á hana síðasta korteri? Já, kannski, ég veit það ekki, mér fannst þér ekki þreyttir kannski, við vorum bara öflugir og Já, sildum þessi heimdaldið og vorum hrikalega flottir og vorum mjög feskir í fótunum og tilbúnir í alla öll ná í og fyllilega skili miðað við svona síðustu 30 mínútur þá yfirtóku við í leiknum. Tómas Mikkelsen skorar og leggur upp í dag, skoraði síðasta leik, hvernig finnst þér hann koma inn í liði? Já, gríðilega vel, frábær innkoma hjá honum og standa sig frábærlega vel fyrir okkur. Við kemum með kraft og allir einhvern veginn stígu upp og liðsheldin eins og talaði Það var sigur liðsheldarinn í dag. Já, Stjarnan misti sig í dag þannig að þið jafnið þá að stígu með öðru sætinu. Það lítur bara, þið horfum bara upp á því og ætlaði að komast annað tveimur sætum ofar. Já, við erum alltaf bara í baráttinni og það það sem við vildum fyrir mót að vera þessu tímabili núna að verjast í toppbaráttinni og við erum þar og við þurfum bara að halda áfram og það verður gríðarlega erfið leikur á mánudagi næsta eftir viku rúma á móti Keflavík sem að liðið er allt verið sér spilandi heldur en FH og þeir munur líklega að liggja niðri og það verður svona alltaf öðru sér verkefni henni í dag en við þurfum að sjálfsögðu þrjú stig og ætlum að halda okkur í baráttinni. En aðeins að leikmannamálum, hver er staðan á Elvari? Ja, Elvar byrjar aðeins með okkur og vænti þess að vera kannski tilbúin eftir eina tvær vikur og já, það er bara vonandi. Það er engin fleiri leikmenn á leiðinni eða á förum? Eins og staðan núna þá erum við bara, ég meina, sáttu við leikmannahópinn og ekkert að gerast en maður veit aldrei hvað gerist.